Nga handles zangye everyday ekikye I post different 3 artists batakushushana. Nimbaasa kwimuka nti nti playlist yangye eriizooba Pretty Mark, Simba GK, Bill Bounce airwemu. I've already mentioned them. Ow'okumanya ngu ari prominent naabaasa kukwata miriyoni emwe n'ekicweka ye agishashure vare amweshongorere aha kuhingira ninga ogaitwa. Ekyo tinkakizamu because Taine oshanga byeshongoro. naine social capital y'omuntu Taine naaba music. namukunda omuntu naaba namukunda yaaba ariyo ningira. Ah, nimbaasa kuba nyine omuze ogu nkukora kwonka omu social media nooreeba itwe abantu abari omu limelight twena nituba turimu abantu babiri. There is you, there is someone you want people to know. So abo abantu abu tukuheereza abu tukuheereza abakutureeba twine kubaheereza eki tukwenda bamanye kandi tubeege bo nkabo nibakunda ki. Alright, it's Ankole Media. I think this I'm a sober Sparks and one Savage on it. Yes. Hey, welcome aboard the Nkole 5 on 5. Of course, turi Nkole Media turi everywhere. Turi ya TikTok, turi ya Facebook, turi ya YouTube. Nkole, Nkole Media is the place to be. So kandi nka burijo nk'okukimanya tikukyeka kwija aha nyenka. I've got a familiar face. Familiar face nimanyisa ki? Beazin ZJ Celeb Wambara. He has been here before. He is still here and he will forever be here. So nomumanya tinkumanya oba eriizooba orabuuza ondiijo noha because I'm an interviewer, he's an interviewer, I'm a host, he's an host. Reka abantu just tubaganirire, tubagambire ekirikutambura, tubashomese, just kare tunyumyemu kakye, kakye just. Hati ija twija kuganira niiwe nitukushaba ngu niiwe ori okwo shutama tuganire emboozi. Aha so Otherwise Sparks origye, webare ekintu kukikwatirira, webare kukitambuza kandi banywani beitu aba Nkore Media, abareebi beitu, family yeitu, Nkore Media is my home, I will always come at any time so abatwireho from day one up to date mwongyere n'okugambira abandi we are the leading online media platform in Uganda, Western Uganda, East Africa, Africa, worldwide and some With no parts doubt. of heaven. With no doubt. Eh, na n'omu heaven turiyo. Yeah. So Abafiire abantu batureebere abantu abantu beine ogaka kukimanya ngu every other Friday this how going to be doing. Yeah, we shall be coming here, we discuss some issues. Nimwe muzireebe mbwenu twongyere kubashoborora enshonga ahakuba twine bingi eby'okubaheereza. Ni bingi eby'okugambaho. Wagambira ahari bingi tutandikire aha. Kuruga haza mu Easter, Easter erikuza kuzamu na nawe yarugamu. Hakaija habaho industry etaire eri omu nyirubano. Omunyirubano guri ahagati ya bloggers, Valley Music, bloggers ab'omu Western naki naki but obuzibu bwena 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 emboozi yoona eri aha interview Valley yakozire with our brother Mukiga TV. So tinkumanya clip egyo okagireebaho ninga? Clip egyo nkareeba kuginsindikira nyowe nk'omuntu ebintu ebiri violent tinkukira kubizamu munonga ahakuba I love the brand Beaziini. I love the brand Beaziini ka n'engyera ei njombekyeremu. Itwe itwe nk'omu buhangwa bwaitu bw'abanyakitara we are not violent. We are not turi abantu bari decent batari violent bakufokasinga aha kintu ekikutugaitaho. So kwonka mbe ndi aho naareeba byakanya omu inbox yangye, naareeba nkisikuroringa aha pages zangye nshanga biriho bikanyire kandi bikunkwataho, naagira ah we need to clear this ahakuba eki turikuta omu bantu itwe itwe abantu abari omu limelight omu showbiz itwe eki turikuheereza abantu nikyo bakutwara. Wimuka egyo eshaaha okagira oti egyo eshaaha wimuka okagira ngu Ovacado is a cereal crop, omweshongozi akeshongora ni cereal crop, owa radio akagira ati cereal crop, omwana orikuba ahurikiize ninga omunyakyaro naagira ngu ni cereal crop. So that's why you are here to clear the air. I'm here to clear the air, we give the people right thing. Yeah. So aha clip okakareeba. Omushaija naclaiminga bloggers ba Western Uganda. Abu abu ya abu yanankire either abu yagambire amaziina n'abu ataragambire. Yeah. Nimwimutsya omuntu omwe in whom he said babaire nibatrayinga kumanyisa radio of course. Then abandi mubateere ekikono. How true is that? Eky'okubanza ninza kubanza nsiime Valley Music nk'omuntu muhe credit y'okutrayinga kuba relevant akagyezaho kureebeka ngu nawe hati ku yaafunire opportunity Ruhanga yaamuyamba yaafuna ka breakthrough ka kakye katyo akaataireho for 3 months yaamakinga sure ngu aine kustayinga relevant ahakuba nk'omu limelight yoona kaaba omu abroad omu west omu za omu ba rappers noomanya ekyababiisize za USA n'entaro kukora battles and whatever mbwenu nooreeba nakyo it is part of art. Kwonka nyowe nk'omuntu nka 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 Beaziini so far na tinkahereza emyaka etaano omu omu serious business ya entertainment ahakuba I came in I came into this 2020. Nashanga omuntu nka Valley Music owatandikire kweshongora ndi omu primary. Are you sure? Yes, Valley Music akatandika music nkiri omu primary. Naija akagira ngu am part of the people ninga ba, ba, ba bloggers abatandikire just currently nibakora eky'amaani kugwisa industry hati we tinkumukyenga. Nindeeba nti haine ekintu we personal issues ezi arikwenda kuta omu bantu. Nangwa before going far, Valley Music akatandikira music akajoininga endongo ari omu Fire Base. Akaza omu Fire Base yamara Fire Base, Fire Base ei ya Bobi, yeah. Akazayo ningira akaba ari house boy arikukiririza nka ba Mickey Wine esaati na n'empare nk'ebyo, arikubatwarira nk'ebikomando baagira enjara. Yaagumayo yaija yaayeshongora ebyeshongoro byona, by then akaba naayeyeta Valley Wines. Eh, akaba byona Not Valley Music. Nawe akaba Valley Music, bya akaba Valley Wine byayanga, naabaasa kuba yaatandikire n'ebindi ebi tutakumanya. Valley Wine niyo ndikumanya bikanga yaaba Valley Music hati abaire His Excellency Valley. So nooreeba ngu haine ebi naagyezaho kukwatirira ekintu, agyezaho kugira eki yaataho kwonka Ku araabe yaagiire omu fire base akarugayo akaza omu rituation booth, akarugayo akaza omu raccoon camp na hati. Ni nk'emyaka engahi nyowe mpurira manya mpurira noguma nogamba fire base biki wakazamu buri izooba kandi Valley Music itwe tukaba kumumanyira Valley Music abaingi tumumanyire aha kakye katyo ninkunda kugamba amazima. Abaingi mumanyire aha kakye katyo. Nanye nikyo nakugira washanga omuntu amazire obwire obwe bwena omu industry no complaininga aha bantu abatakamazire myaka etano ngu bakugwisize. Hati aho iwe omureebi ba niiwe wayejagingira. Nyowe tinkwenda kuheereza judgement there. Obwo otakarabire owaabaire naakuteera akaryo. So kandi na na nagambaho kakye aha interview yitu ya munywani witu Mukiga, I respect him kwonka ni I would wish him to stop this habit of driving abakuhostinga into inciting violence coz abamwe niturebera nitumanya ngu ensi ninga shi abantu yes kufuna views na likes negative travels fast ahakuba omu journalism hariho ekintu ekikugira ngu when a man bites a dog Beazini yaruma embwa n'amahurire kwonka embwa yamuruma kiri normal so I would wish Mukiga brother Nelson Abaana abakuba na hostinga obwire obwingi na interviewing yeye areke kuba drivinga into attacking side most of the times. Aguma defending omuntu otari aha set. Ninga shi if if it is like that after doing that look for the other side. Gathering story yoona ogigaite. So abantu twena tube nitumanya ngu Valley Music akwija yagira ati hariho omuntu omwe ou tukwimutsya nyowe ntakaijire omu industry Roy Jack atariho. Wabyamu bakaryoha. Aha. Kansaramu Kansaramu nakajoininga this business 2022. I joined this business 2020 of blogging ya video naki bro, way back blogging keriho wagibandize ni DM Swaga uh, jeje ya typing munonga barimu na ba Alpha bingana haija aha ey'okutayipinga batari kukora video na kamera ku harugireho hazaho MVP, DM Swaga yaaza omu ground promotion na field ya, ya, na, na marketing n'ebindi n'omuntu wa economics noomanya ya, hati MVP yaaba niwe yaaza ahari ki aha Facebook munonga typing. So ku baijire ahi naijiire Amin tinkakishereka eki oba oikiriza oba okikunda nyowe Niinye muntu omwe owaabandize kureeta hanu omu Western Uganda blogging ey'okukwata microphone egi tukakwata video. DM Swaga akaija yanyetaho yagira Beazin you can do this way back I still had a brother may his soul rest in peace called Don Zentu you can do this and it had been my dream nyowe naturally kuruga omu buto nkanyegomba kuba presenter on a TV. Ekyo ekyo eky'okutandika nanka blogging. I have this, I have a channel. We can make this. Titukubaasa kukwata microphone tukakora akasindika orutami. Ebi tibirikwetaaga na mbuuzi esti shuma hariya ahansi, shuma video za Nkore Media runoga omu 2020. 2020 towards the end na 2021 Tubikora byine evidence tibirikwetaagisa. So so hati kutwija twaza Mukiga TV yaija yajoininga game Kansara Amon yaija yajoininga ekintu kyabusitinga so hati right now waaba nobara iwe nk'omuntu niinyenda ogarukeyo iwe orikutureeba ogaruke oreebe enyima omweshongozi entertainment yaitu eka eine vibe vibe ninga shi talkability nk'eyi eine hati. Industry kandi but with no doubt coz tikikwetagamu kunanka abantu bakeshongora omwimbi kuza kuhurira eihurire kugira ngu ya performinga hari na hari. No kare tukaba tuhurikiza amahurire wakuhuriraga ku nobanza otegyereza Rwangabo akaba nakora aha Radio West Rwangabo waaba otahuriire Rwangabo tihariho Kikaba limited. Then hati then hati n'ekindi ekizire kuteeka egyo impact na namunonga omuri ogu omwaka ninga shi emyaka nk'ebiri ehingwireho enyimaho obu Regi obwa obu obwa nanka obwa Papa Party obwateekaho that chaos. Bakakigamba ebiro nka bibiri bishatu kyagira ki kyahwaho kyabura effect yoona but eki ekiza ekiza kikaba comedy store obu ekyena azawi niho kyerekyera effectiveness ya blogging omu western Uganda. Kandi na n'ab'omu central bamanya eh ekiri oku. Hati kigumire eirumbayo. Wakireeba? So hati Valley Music ebigambo bye tinkubaire nimu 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 nimugambaho kumushiisha kwonka Nindeeba Valley Music hariho omwana omushangire oku Kabale recently omu Easter mbe ngiireyo nyowe ndi omu holiday ngiire kurya sente hariyo omwana nibamweta Mark Teko akangira ati Valley Music akangira ngu ngu manya ku okwimuka wa attackinga omuntu aine amaani nk'oku ndi ku attackinga Roy G nofuna following, views, likes So mwena mube ab'amaani. Akaba nagyezaho mumenta akaba nagyezaho mumentaringa akaba namutebeza. Hati akarabugambe. Akamanya ngu abe nikwo yakora nawe. Ii ningira n'abandi nikwo baine kukora nibwo bararabeho boona bakaba baingi. Hati hati noreeba omuntu ekirooto kyeye kyakiri eky'okufuna views na following na likes. Ija hanu ya DM swaga zikuteereho for free. Ahakuba zi ahakuba no views, likes, following nizibaasa kureebeka aha Facebook hoona aha platform zaawe. Ija hanu ya DM swaga abikuteereho kwonka oreke kushiisha industry orikubeeherera abandi. Kasi industry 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 Valley Music the other day nkamubuuza nkamubuuza industry what does he think of the industry Ka- akana- akanayereka ngu aine intentions nungi aha industry Which nambuuza intention? ekya nambuuza ekya Rugogo ekya Rugogo agira ngu is 100% positive nambuuza ekya industry agira ati industry atumuhereza abaana chances N'okwija hati Valley Music kangambe n'okwija ku attackinga ba itwe ba bloggers right now ba Kansara Amon Beazini MVP na na twena oku turimu ahakuba akagira ni bingi na naiwe noobaasa kuba orimu otakukimanya omu bi yaabaire naagamba. Vale vale nyowe otantaataahamu. Oza kwija kutu attackinga eh eky'okubanza akareeba tari relevant these days. Ekyakabiri show ya Rugogo ekavaringire entertainment industry both central and western Uganda. So right now namanya ngu ku ara attackinga abantu aba they will talk about him, he gets relevance. So egi eshaaha we wouldn't be talking about him aha aha Oriho nomugamba omanye kimasa bukya byenda kirabiro. Ekya abe nayenda we yakora ki? Haza Nawe yaku- ya- yakugarukamu of course Haza yakugarukamu namwebaza- ku aragaruke kugarukamu agaruke omu- Ngaha bambe hati ekyo tikiri this is my last time to reply Valley Music. And it had it is my first time ahakuba I think nyowe he had been attempting to attack me for more than 100 times nga I give it deaf ears tinyine bwire bwabyo tibyine makuru they are taking us nowhere at the end of the day we we nka we ka yarebire bitari atari relevant yakora eki haza kare yakifuna twakimuhereza it is fine kwonka nyenda nyijusye omuntu weena arikutureeba nti nyowe nk'omuntu I feel sad, I feel sorry kureeba talent erikufa ahabw'obusiru. Ekigambo kigumire. I see a talent dying in Valley music because of Valley music is stupidity and it hurts me as someone who Disclaimer, not my words. I'm called Beyazin ZJ. Kigarukemu wagira ngu Valley Music tokwenda kwa talent Actually, actually nyongyera kuza ndi spokesperson wa Western Bloggers. So Valley Music na n'orikutureeba weena ori okwo na stakeholder omu music. Nyowe nindeeba nimpurira kirikunshasha aha mutima eh, nareeba talent erikufeera omuri Valley Music ahabw'obusiru n'obushema bwa Valley Music. It hurts me so much. Why? Iwe nka iwe, iwe ku okwimuka abakunforowinga aha handles zangye every day ekikye I post different 3 artists batakushushana. Nimbaasa kwimuka nti nti playlist yangye eriizooba Pretty Mark, Simba GK, Bill Bounce airwemu. I've already mentioned them. Ninza kwimuka ngire nti nti Rugogwe ebiro ikumi n'obu nkuba ntataireho eiziina Roy G you already know. Ninza kwimuka nti Pretty Maka today you did it for me. Wakireeba? Hati aho ekikworeka ngu am pushing one artist niki? Ekikworeka ngu ondiijo nimusitamira niki? Secondly, nk'oku ntariimukire. Kugira nti nyimuke nze omu omu ka ow'omweshongozi, mugire nti mweshongozi ija otweshongorere. Nikwo hataine wimukire akaija owaitu kunyeeyo kugira ngu ija oyambe egyo endongo. Nikwo hataine wimukire akaija owaanyu Sparks akaza owa MVP okaza owaaha owa promoter weena akamugira ngu come and help this industry. If you go on camera publicly okagira oka complaininga that tibakozire kihango kuyamba entertainment industry, owaanyu oine ah'okuzaarwa okateera akaruru MP haza MP naaruho kuyamba abatuuzi b'eihanga. Go there complain to your politician oteere o complaininge owa chairman LC5 MP waawe omugire ngu nyowe ndi citizen of Uganda nkakuteerera akaruru come and help me but not Beazini. So batakacountingira munonga bloggers bakore work yaabo. Do you ekindi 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 music is a business blogging na n'ekindi kukora is also business. Haine ahu oku aha mbwenu ku ori omweshongozi ah'okutegyera eishokye noozayo barikutegyera busha ngu ahabw'okugira noomweshongora naaba naateera music yaawe. Aha, so so kugamba ngu takukiraga kukwosha no no I, I want to be clear on this. Then hariho n'eki bakweta fair trade. Sparks ni badeyi wangye. I can do this for him, he will do this for me. Aha. So egyo eshaaha nyowe nyowe actually I want to be open to you. I used, I used to get money from central artists helping the, to work for them. Omu Western Uganda tihariho mweshongozi n'omwe ou nkorera ngu anshashwire. Tariho. Aha. Kwonka nikirugiirira waija ota. Waija ota. So hati before saying we push one artist, iwe nka artist otwireyo emyaka mingi okozire ki? Waaba oine emicwe mirungi, ekyabaire nikimutwara omu ekikumutwara omu kampu akagirugamu akaza omu ndiijo akagiruga omu ndiijo niki? N'ekindi n'ekindi aine oku- n'ekindi Ni zombi. n'ekindi aine eh, eh, wait kushara akakye akarimi. N'ekindi abantu baine okumanya ngu nimbaasa kupushinga omweshongozi because of the relationship ei nyine nawe. Yeah. Okakireba? Hariho omweshongozi there are some artists abu ntaragambe amaziina okuteeka kugira oti nka guy wasiiba ota eizooba turuho hati ekintu kiri kita wakireba? So why you cannot it's not No, this, this is like this. Ati, I, want, I'm, I, don't, I, don't want, I didn't want to attack someone. Kwonka nyikiriza hariho omweshongozi munywani wawe Jojo Bana. Jojo Bana nyowe tinyine buzibu nawe. Actually tinkamumiitingaga, takaamiitingaga, tinkagambaga nawe. Both on social media anywhere else. Maybe manager we Mate Boy akambuganaho aho Rugazi nyowe nkaba ntakumumanya and it is not a crime obutamanya omuntu tikugira ngu ensi yoona nemanya ninga ondiijo niwamanya so ku narabireho n'omuntu naba yaziinire story ki ndigye ati tokumanya nti aah ati ninye best mate boy nti eeh nti owa Jojo Bernard fine so now here is a challenge they have something in their mind that Beazin doesn't like them. No, I've been nyowe nyine abantu abu nkuganira nabo bakubingambira nsheka n'okusheka. Before talking to me, you have never asked me why. Cause nobaasa kukifunira okwe okwo okwo ahu ori. Nobaasa kureeba itwe nk'oku tuba nituhandiika aha social media, you write there something nti ah nti ogwo kiburamu. Then immediately you're developing a negative mentality ah ogu ti wangye, n'owa Irema, n'owa Omega. By that time I think ningira ahu baatandikire I used to push so much Omega. So ba developinga that mentality, they have never talked to me. So iwe nka artist otaka complainingire ngu this one is not helping you, have you ever approached him or her? And you talk to him or her oreebe his side of thinking. Tinyine buzibu bwo no nyowe eki ninki anyway nindeta exam nindeta relevant examples with facts kugira nti kiyambe ondiijo artist kiyambe ondiijo artist noyenda kuntwara omu bya mukiga interview ezi akora tinkwenda kuzayo nyowe ningambira artist weena ori okwe kugira ngu otaka complain create a relationship with someone ou oineho bias na n'ou orikwesiga. I don't have a permanent enemy in this game. I don't have. Ati ati ka ayi rero Emily Kika Emily nyine omukazi ou bakweta Emily Kikazi. Ebyeshongoro byeye bikaba bitakunkorera ebyingi. Kandi timushango obutankorera. Kwonka haine akeshongoro keye ka say yes kankoreire. Nagira ngu ni karungi kandi ni karungi. Wakireeba? So if you do good work, just eki twine kukora n'okumanya nti omuntu yaheereza submission yeye ti mushango. Kwihaho create relationship with him. So our friend Vale Music eki aine kumanya, ebi akukora we ebi akuteekateeka ngu ni birungi, it's good for abamwe n'abamwe. Hariho ebi bitakora, ebi ebintu Nigeria tibiriyo. Beef, those things of beef and whatever And tibiriyo. that's why, that's why Afrobeats zicrossingire zanze ensi yoona. Ebyo ebintu Rwanda tibiriyo. So nobanza omanya audience yangye neeha. This central, central, central region ya Uganda eri violent n'obu twakwiruga omu music tukaza omu bya politics tukabya omu by'enganda they are always violent. So wagireetamu wareetamu ebintu by'oku attackinga kujumiirana it works there. Nibiya nibakoramu na business n'esente. Kwonka hanu omu banyakitara, abanyankore, bakiga, banyoro, batoro agarangare n'obw'okubikora emyaka ikumi. Tihaine oraaza. Nooza kuguma nooyeshongora omu bubaara. So in simple terms ago nagyezaho kumanyisa ngu in high in western Uganda tokaba ori omweshongozi okakora eiziina ahabw'okujuma abandi beshongozi. Ahabw'okugira tibeshongozi bonka hati tibarimu nibajuma itwe. Tokora eiziina orikuriiha omu micwe mibi, omu inciting violence eby'okugira ngu attacking this one ebyo tibiraakore. What matter hati niinyenda tureebere aha. Mentioningire abeshongozi bana ab'okumanya ngu nibasingayo kukora sente hati omu western Uganda. Ab'okuteekateeka abakukora sente. Both omu mikoro na na shows naki. Hati tugambe aba Satura. T-Paul. Omega munonga Omega ti muntu okupafa Omega nawe Omega nawe ainemu akantu ko ko kokugira k'ekiburi k'ekiburi hati kankwereke hati ka reka nooza kugamba Royg ogambe Truth rather ogambe T-Paul ogambe ogambe Rwabugye Rwabugye abantu tibakumanya ngu naakora sente nyingi. No oihireho ekyo asoboire akakye kare ekyabaireho Nomanya ngu omu bantu boona abakasese yaaba aine okushashura kandi aine okushashura Rabugye. Rabugye akarubata aha stage edakiika egyo emwe, audience yoona yaarira ngu hati yaihwaho ki? So hati wakireeba? So iwe abantu abo shutama gye obareebe, oba then oreebe entwaza yaabo. Oreebe ni muntu ki egyo eshaaha ow'okumanya ngu ari prominent naabaasa kukwata million emwe n'ekicweka ye agishashure vare amweshongorere aha kuhingira nainga ogaitwa. Ekyo tinkakiza because kushanga naine social capital y'omuntu naaba namukunda, omuntu naaba namukunda yaaba ariyo ningira. Aija agire ati, Aha Easter akakora shows ishatu, nyenda onyerekeho poster ei baabaire nibashashura omutwaro entrance. Eki eki n'ekizibu kye nk'omweshongozi. N'omweshongozi. Ky'abategesi. Brand goes with value. Naaba nimbaasa kweta Bobi Wine mutegyeke mureete aha 3000. Hati kankwereke, kiri tikikaaba ahari iwe. Brand goes with value, goes with influence. Hati itwe, hati Sparks ebi ebintu ebi turikukora, omu limelight, iwe oyereebe Category y'abantu abu nku influencinga ni baaha? Influence y'abantu ni baaha n'aba? Abantu abo nibabaasa nibabaasa zingahi nibakora zingahi? What do they give? Hati hati egi eshaaha iwe banza oyebuuze ahabw'enki nka Rato Milk terikubaasa kukwata akarango kaayo aka Alien Skin n'eka Spice Diana? You get my point? Omuntu weena orikuronda audience ya western Uganda if you want to be violent I want to be open to you kandi nyowe ninkira kugamba ebigambo you can record this one in future if you be violent you will never get endorsements you never earn Kachina aine entaro na ba Abarikusinga endorsements. Haine abantu abakumanya ngu ari nomanya ngu n'obu akuba aine orutaro naiwe torirureeba. Akachina n'omuntu orikuma we n'owokuspreadinga one love. Aha. Good vibes. So ahabw'enki tutakwegyera aha bantu aba abarimu nibafuna sente omu entertainment kandi omwe omu bakusingayo kufuna sente omu entertainment egi. Ogira ngu ahabw'enki tutakwegyera ahari aba? Hariho omwana orikwetenga vare man. Orikumwetenga oho ori omu kishenyi arimu nanywa enjaga. Teekaho koma aho. So Vale Music, Vale Music niwe ogwe, nibyo ebyo ebyeye na ba bloggers. Then now, still about blogging. Fleck yatwizira. Fleck atwire atwire Fleck DJ atwire ari blogger been some sort of a blogger but ari based omu central region kandi abaingi nibamumanya ahabw'okukiraga kublogingira Alien Skin n'okumudifendinga. So ku tubaire turi aho kandi noshusha ngu hatiiya aba akudifendinga agaitsireho Vale. So buri omwe orikuatakinga Vale naaba namwizira. Freak ogwe ntakamugambireho takudifendinga Alien Skin nayesiba ahari Alien Skin. That was ekyo yari clarity egyo. I don't tinkukimanyaho munonga Freak naija kutushoboorora. Tihaine ebyakutushoboorora namwesibaho. To look for relevance. Yeah. So now Freak yaija nabwo yagaruka yabayoora ba bloggers yazwara Kansara Amoni na Dan MVP. Freak n'owa nkahe akarugahe? Freak ekinkumumanyaho nimanya ngu n'omunyankore. Story y'amaani eyinkumumanya endiijo n'eyokumanya ngu akaba ari omwe aha baabaire nibatambura na Chosen Blood. That's all I know about Freak DJ not until hati ahu abaire ari aho kandi tukaraba yagira ki. So Freak ogwe nyowe actually mbe ntakumumanya mumanyire 3 days back. Are you sure? Yeah, 3 days back. So, nikiburamu wayeyongyere kuma. Dara dara. Freak kumperize kumumanya nagyezaho kukora research nyowe ndi omuntu atakunda agambira eryo omwana akagira ngu simara gogera so tinkukira agambira eryo nabanza nakora research haza nyineho omuntu omwe ari omu entertainment industry egi yampaho ka brief history about Freak. Freak DJ oba ni French so. Omusha omusha abagambirize haza niiwe omukumunyiiza n'okumunyiiza omusha abagira ngu eiziina ni Fleck DJ. Fleck Fleck Kansara Amon namweta French Dan wamwesire oba oba ni Fredge oba niki. Anyway that that thing ekyari kyona so French Frenk DJ ku ou mburizeho kandi ari prominent yangira ngu akaba ari aha omu Western Uganda way back. N'owaakare nawe ningira ari omu myaka ya nka eya ba Musyo, n'owaakare. Ti owa hati. Ahakuba mbwenu shi tutakaizire Mbarara ningira akaba arimu. So angize ngu akaba arimu arikukira kwesiba munonga ahari ba serebu. N'omuntu arikukunda kwesiba ahari ba serebu. Nka socialite. Boona abeesiba abatambura nabo ningira naaba naabakwatira nka hand bags nk'ebyo. So Frank yaija ngu Mbarara yaamurema. Western Uganda ku yaamuremire yaaza kuteera ekyeyo yaaba Kadaama, yaaruga omu bwa Kadaama yaagaruka Kampala. So ku yaizire yaahikire Kampala? So ku yaahikireyo ningira niho yaafuniire yaatandikire okugaruka omuze gweye gw'okwesiba ahari ba serebu. Ba Chosen Becky hati waranoohereza history y'abantu aba Chosen Becky mbwenu arahi? Akaba Chosen Blood by the way. Chosen Blood? Chosen Blood. Okay. Hati waareeba noohereza hati waareeba noohereza example y'abantu abaagwire nikimanyisa ngu ogwo omuntu taine future. Chosen Blood? Akagwa niiwe Chosen Blood aineho ki? Kyeshongoro ki eki aineho? Naabaasa kuba akiiremu break kwonka tokamunaga hare. Atakiri nawe. No, they are no longer together. They are no longer together. Hati obwire obwo akaba ari ahari Chosen Blood akaba akariho ishanyarazi. Hati arimu naayesiba ahari oha? Alien Skin. Of course nyowe Fleck, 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 Fleck nyowe nimanya ngu nasharinga ebishushani aine ba Spice Diana kwonka Spice Diana engyeri eyakushura ngu nikareho munonga munonga ora ngu Yes, n'owakare. Tokamanya ku yarugire owa So, hati hati ogwo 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 omuntu kagiire nanakuherizeho nti itwe kitwijire twareeta kunuya blogging twagi influencinga twareeta na impact. Entertainment industry yafuna talkability abeshongozi baitu batandika ku soundinga for your information show ya Rugogo egyo tinkayenda nkubiihe tukaba turi aha aha pano na kansara Amon nitwe twagitandikire ya Rugogo ya Roy G tukagigambaho yashohora after one hour omwana yashohoza artwork ou batakumanya Show yatandikira aho kyaba ekindi. Kikatandika nka kikatandika nk'eby'okuza. Aha ebyaha nk'oku twakuba turi aha tukagira ngu. Effectiveness ya blogging. Nk'oku twakuba turi aha tukagira ngu okurugiirira oku T-Paul akozire nitwenda show ogu omwaka ninga omwaka ogukwija nka aha Agip. Haza by the way naabe naakiteekateekaho. Wakireeba? So it's what we said abaana baakatambuza aka video kaatambura. So hati nikireebeka ngu impact of us who came in this business Ogwo ogwo arimu naronda relevance nayenda attachment ahukinge ahari itwe, ahukinge aha kitukozire ataahe nkahi? Nawe abe part of us. Haza okugitaahamu kyanguhi kiti, gira eki wayombeka. Itwe tokuhendeka. MVP ou wagambaho, MVP akakoraho projects, project y'okubanza eyatiire aha trace ekaba eri eya MVP. Agizire ngu taine eki yagesire industry. Reka ngambire ogwo French. So French DJ eki atakumanya, Kansara Amon Beyazini twine night, outstanding night omu Western Uganda. Night yonka erasitandingire kumara omwaka ni Backyard eine emyaka ena eya Kacheche na Riddim. Haza abo bamazire emyaka ikumi plus omu industry. Haza abu arimu naagamba twine outstanding night ei barikweta Made in Mbara erikupureyinga Western Ugandan music erikuheereza platform abaana. It had stood up for almost a year. Haza haza nawe akore nk'ebyo. Tikwija nooza kugira ngu you promote one artist. So n'obu n'obu waakuba otagiire kukurubana n'abariho nookora eiziina omu Western. Otakarubana otakurubana n'abariho n'abaine ebi bakora. N'ekindi aba abo abarikugira ngu tihaine eki bakukora already wiimuka nyowe wiimuka okaimuka okangambaho nikimanyisa already I deserve a credit. Then sounding my name it is a credit already I deserve it. Ahakuba mbwenu shi ku otagamba aha musiiki wa chapati ahaifo omu Kisenyi. So nikimanyisa ngu you have branded yourself kuza kuhika aho. Right? There is something I have already done. Ebi ebintu ebi arimu naagambaho, blogging egyo ei twaba nitugamba ebi turimu nitukora right now, tukakora podcasts and whatever, we are the people who came out and reboosted and re-energized them, Our industry. our industry. Abeshongozi right now nooreeba naagira ati Sparks I need an interview. By then okomubuuza ati nompa zingahi? Nyowe hariho hariho omweshongozi ou twagiire aha show yeye, twamukorire na press conference twaza aha show yeye ngu tushashure kukwata content. Yeah, that was because enanka ni For, for you, fraternity ya blogging eketakagizire ki? Wakireeba? Egi shaaha tinkuza omu show nyowe nshashwire entrance fee y'okukora ki? Nga, nga I'm going to help your brand. So in short, in short ati Fureki, omanya kuija kurwanisa ekyashangirwe, asiimwe ekimukozire atakaizire. Itwe totatusiima, we akore ekyeye tukireebe. Tataho omweshongozi nk'omwe beitu akagira obu Hati omweshongozi, hati ab'okugamba anayesi baari ba DJ ba MC, tweyo ba MC babiri abu wakozire Fureki. Tweyo ba abeshongozi babiri abu okozire kuruga omu Central ninga omu Western Uganda. Yes, akakoraho na na Julia Music. Akakoraho na na kari ka Slim Mummy. Whatever, ekikuru haine eki yakozire. Hati B-Bounce tumwihire Kanungu egyo eshaaha ari aha. Irema tukamutandikira aha Made in Mbarara right now ari aha. So naitwe otakayana n'omuntu weena. Boona abarikugira ngu we are, we are making ekyokugira aha agikwate agikurure mpaka bagye ngu ogu aha. So I want these guys to be to know this nk'oku naanagambireho sometime back nyowe abakompureyininga ngu bo tikubagambaho itwe mutuhaire ki eky'okubagambaho? Omu inbox yangye otairemu ki eky'okwenda ngambire abantu? Kandi ekindi nk'oku naanabagambire since you know music is a business, I'm also in business, wanshanga aha radio wareeta music yaawe aha radio I won't ask you any coin coz am paid to give to do a service am already paid somewhere kwonka ku oraabe nooyenda ekintu kyawe kize aha leave alone extra waronda post yaawe za status ya Beazin it is my phone these are my contacts viewers am the one influencing them Brad hati kangambire n'ekindi Tinkuza kukimarira mwakicenga. N'ekindi, interview ya Beazin ZJ outside radio station kukwata microphone egi nkagira tusitame hamwe. Ku oriba otaine emitwaro ikumi otari nkontakitinga. Shaaha business yagitamu obukambwe. Aa no, we need to be ahakuba since hati hati abajungu baine baine efumu erikugira ngu since birds have learnt flying without perching. We shooters we are going to learn how to shoot without missing. Nkagarukemu. Enyonyi fare fare no graduate. Graduate waaki. So since birds have learned to fly without perching, we shooters we shall learn how to shoot without missing. Tusobora itwe itwe abakomire omu P2. Nyine banywani bangye aba na P2 na P2 kandi we yareeta tikubateera. Hati obwo enyonyi zeegire kuguruka hatariho kwemerera, so hati naitwe abahiigi nituza kwe abarashi nituza kwega okurasha hatariho kumisinga kuteera aha rubaju. Mbwenu nikimanyisa ngu eisasi eryateera ribe nirikwata. Eisasi eri ndateera ryona niriteekwa kuba riri niriba riri nk'erya Jack Bauer tirikaaza aha rubaju. So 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 hati hati it is either you to approach me in a right way or you come for a business. Period. Noza kwija ongire oti Beazin Kaini oti bro create relationship to me. Ninga shi onteere oti Beyazin I need your service. These are two things. Beyazin nyenda Beyazin kindly help me. The first, the first, the first, hariho twine approach n'egi. Hariho omuntu orikuteera direct nanda business. Hariho okubanza yakunywana obona kumuha ki? Kurugiirira oku mwakwatagana oku. Nakugira nanakugambire nti omu Western Uganda tihaine mweshongozi ou nkukorera ngu nanshashura. Kwonka haine abu ndakozire business nabo. Haro, eh, I need your push for a week. Taho emitwaro abiri. N'ekindi, n'ekindi, wakwata nk'omweshongozi, after giving me your money, you say you've given me, oh, ti mweshongozi wenka, na n'abandi aba business, ab'amabaara, ab'eduuka, abaki, abaine boutiques zaanyu. After giving me your money to give a service, I have duration and of which ninza kukikora ninza kukikora according to, to the time and kiine kuba nikikorespondinga n'esente ezi wampa. Tokumpa emitwaro etaano nkagifeeraho okwezi. Actually nikyakiri na kimwe. Nimushashure obukadde bushatu aha main streams for a month. Kandi nyowe ndikwenda kukita ahantu hangye kikagumaho mpaka. Ekika kya mainstream kiri timely. Hati egi reka nkubuuze, omuntu owatuhaire bizinesi aha Ankole Media 2021 tukagishangura obwire ku bwahwireyo? Na hati yagarukayo nagireeba era still na hati Tihaine omuntu orikugireeba akamurora? Na hati ekiriyo, na hati ekiriyo. Aha, nindeeba omuntu anteerera ati I need this akumbuuza aha kintu eki yaareebire aha Ankole Media eki twateireyo 2022 Okwamukaaga, eriizooba n'enkumibiri abiri n'ena. Bizinesi yaawe ohikire n'okuhwayo ekahwayo. Bizinesi ekahwayo kare. Hati aho teekaho otogyerya oti. Wakireeba? So, so we should learn how to deal with these things. Kandi twege audience yaitu, Abanyankore, Abawesitana turi decent, we should learn them. Na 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 n'ekindi twine twine obuze bwaitu. Nimbaasa kuba nyine omuze ogu nkukora kwonka omu social media nooreeba itwe abantu abari omu limelight twena nituba turimu abantu babiri. There is you, there is someone you want people to know. So abo abantu abu tukuheereza abu tukuheereza abakutureeba twine kubaheereza eki tukwenda bamanye kandi tubeege bo nkabo nibakunda ki. So n'okubanza nitugyeta market research banza oshome market yaawe eri eta, neyetaaga ki? Market yaawe n'ey'entaro ninga n'ey'eddembe? Kwonka ow'ebirooto bya views na likes kindly otagaruka kushisha entertainment industry Naza aha mahembe g'entakasesa. Aha, ija nuuya Ankole Media ronde Honarebo DM Swaga, kansara to be Rwampara abikuteereho. Kwonka otashiishira abandi. Now being influential, eky'okubanza kya byona tikikumanyisa ngu you have the best following. Haza by the way ndeebe Fleck we nikyo kyakubesingaho munonga ngu aine following mpango but how effective is your following? Namubuuza following yeye etugashiire ki eresire ki omu entertainment industry? Nimbaasa kuba nyine video nimbaasa kuba nyine clip ei na bloginga eriho 20k views iwe oine eriho 100k views kwonka omu 20k omwe harugamu omuntu yaromosha yatandika ati ogu omwana mumpereze mumanejinge that is effective. Hati hati kamugambire Fleck DJ ekindi ente emwe nekira embwa rukumi. Nyowe kugira ngire embwa rukumi nobwe ngira ente emwe. Nawe oshanga So ori omuhiigi? Ori omuhiigi? Kasha hati ndi omuhiigi nohiigayo Uganda takirimu bishaka nohiigahe? Nohiigahe? Oine omunju kapa, pusi 15, nyowe omunju yangye omu omu okureeba nyinemu embuzi yangye, nayenda ningirya nayenda ningiguza. So nikimanyisa ngu aine kihango kya busha ninga? Aine bingi bya busha bitaine ki bikutugasha. Na ninkugambira itwe ebi tukozire. Iwe abireete ninga muzeho we abipositinge aha page zeye. So Fleck in short bariyo nibagyezaho kukugambira ngu following yaawe tihaine oku ebaasize kugaita industry yaitu. N'ekindi, okuba influential kyanguhi. Nk'oku turikumanya kibi oku kiri. Egyo eshaaha nimba nooba oine obugyenyi. Noyetaaga kuteera kaadi z'embaga. Nooteerera kaadi abantu bitaano, nihabaasa kwija abantu bibiri kandi obeetsire n'okubeeta oba notifayingire. Kwonka niba nibakimanya oine obugyenyi. Kwonka waafa nihaija abantu bangahi otabeetsire? Aha. So ebintu byona ebya sitaane nibiba biine abantu baingi. N'omu katare, nawe waaza omu katare, aha bikade niho hakuba haijwireho ki? Abantu baingi. So ogyezeho kumanyisa ngu abantu baingi baijwire aha bikade bya Fred? Ya, tihariho kako, tihaine kirimu. Ah, ah, niti hati hati iwe ngiraho ngu Furek ogwo ogwo twena twakimanya ka naayesiba aha beeshongozi. Mbwenu omu mbwenu Alien Skin yimuka agamba akamugamba omu maziina agu akumanya. Of course naaba naamumanya tokagira ngu taka tokagira ngu Oine ahu oramuhuriireho? Tokagira ngu Naagira ati takumanya. ari wangye ogu. Of course ngyere niba baine relationship baaba bari okwo otakakigamba otiine warakimubuurize. Different things. Except wabona Alien Skin tukamushanga tukamubuuza ngu Furek nomumanya akatugira ngu naamumanya takumumanya. Takumumanya. Are you sure? Naamwesibaho. Nakugira arimu naronda relevance nokugira ngu aije nawe aze nka omu western Uganda so kindly this is my last time to talk about those guys Valencia na French I'm done with them kandi na n'omweshongozi weena if you have watched my, my submission how I wish we learn from there abantu nka Robros my friend Nikiri Kembo Dogo City I want to mention those names I'm mentioning hariho ondiijo mwana oba ni ni Stwi oba ni Street oba nibigira ki ndeebire na Jose Brown yaabitandika I'm giving names I want to give you this lesson nikitushaasha itwe twareeba talent neefa ahabw'okukwata akaze kaawe akataboneire okakata omu public nikiba nikitushaasha. Gamba directly, gamba directly. Abeshongozi abakwenda kwefuura ba bloggers, bloggers nizi bloggers okubloginga nikwijamu emotions tigaruka kweshongora. Blogging erimu emotions and if you can't stand with talking about you tokuza kubibaasa. Neki artist omweshongozi n'abantu bangahi abakuteera rwigi? Oramuhuriireho ngu yaaza aha yaagira ngu eki tokubaasa kumubuuza oti oti ogu yaanakugambaho eki akagira nti okwahukana omu nteekateeka ti kizibu. Naabireeba automatically n'okubireeba. Noogira haine ekintu eki atakumanya? Ti eki atakumanya. Aha. Ni no nimweshongozi ki noomanya ngu egi eshaaha kumupangisa ni miriyoni ina purasi. Abe ogyo akuumire brand ye. Aha. So ahabw'enki right now right now T Paul waitu ogu Twine challenge ahabw'okugira ngu management yeye, manager Hudson is my friend, nayenda kwesimbaho bamuhe n'akaruuru nawe But the ahakuba truth n'omuntu is- murungi but the truth remains the truth. Manager Hudson, manager rather producer Bruno Beats, Alf. T Paul haine level ei yahikireho bamurekaho. Tibakwenda kumutungura. Am I not, am I not the very person owagambaga eki kintu the other day on TikTok? We don't know the challenge, we don't know the challenge but They need to do how I it for wish him. in, and soon very soon I'm meeting my manager Addison but I will ask him this question. T Paul eki namureetera n'okugira nti noomanya ngu T Paul buri weekend naakora naaba naakora Of course atuura omu mbaga T Paul. ekyo nikye niki humbleness decentness Decency, yeah. Wakira he's decent he's whatever but yes ta, eh, eh, yes we may complain akabaire yarengyera aha ahari brand wise egyo eshaaha akabaire nibagamba ti Paul That is our job in industry. Aha buri muntu hati n'okuhateereza. Kwonka ahabw'enki aine emirimo nayeshongora gye ekiri nakweshongora agyenda owe ayesitamire ku oramu hati ku turamugambeho nka hati ngu T Paul okozire video y'ekirabo mbiihire Tariije kuza aha social media ku complaininga. Nabaasa kuza omu inbox ya Beazin, ekyojo kyangye habaireho ki? Wakireeba? He knows the right thing to do, he is an artist. Kwonka oriya na na replyingisa duets za TikTok. Kankwereke, ati kankwereke. No postinga screenshots. Screenshots actually Vale Music anuya niwe akusingayo disorganized Facebook page. Nakiza na ba blogger disorganization aha Facebook. How? Very go there and check the posts, screenshots, simanyi ebitagingire ebikozire ki, amaisho gazokire. It's a trash. Niwe waza noza kuha endorsement, how can you give someone an endorsement? Nka waza ati yero ya tipo nora ngu wana sikoyenga nora ngu mweshongozi. Washangayo post yeye furusi. Naye ninkumuterera. Eh. Nihakwimuka brand hati nanye ndaguza amataka nindonda vare agaguze ba. So Kat- we should learn a lot. Then still so that was Beazin uh, ZJ for you egyo niyo stand yeye aha ebintu byona bibaho omu industry of course kandi oku yagambira enshonga ey'amaani eri ahari Fleck DJ na, Va- na Vale Music abu yagamba ngu n'omurundi ogw'ahamuheru kugira ki Kubagamba. Obu n'omurundi gw'ahamuheru kandi tinkayenda nyowe ndi omuntu atakukunda kusherekana kandi mbahereza na relevant example tikusiibura iwe niinyenda tusitame tureebe gye Hanuya omu western Uganda abantu abainemu ekiburi way back bakaba bagira ngu Gion akakunda arwana araha egyo eshaaha. Niinyenda tureebe being violent in western Uganda. Penny Patron ti muntu w'okurabyamu eriisho arahi. No, niinyenda abantu, niinyenda mbereke, tikugira ngu n'okwikiriza bakakuribataho. It is how you handle yourselves with this community. Aha. Omega Witu is a very good artist, very good. Kwonka her ways of interviews, engyero ei arikugarukamu. So you need to be humble in short. Wakireeba? You need to be smart, it's just matter of being smart. Mbwenu mbwenu norabyamu eriisho Sheebah but she is smart. So you should learn, it is beyond singing. Being good artist na n'okusucceedinga, it is beyond be, holding a microphone, going to studio, shooting a video. You characters zaawe ez'okuheereza abantu. So uh, I think abareebi baitu ba Nkore Media n'abantu boona we shall be coming through we talk about different issues ezikuba nizibaho omu entertainment industry na n'omu ihanga. Itwe nituzaguma byona tubikwateho. Aba taxi baaja bairira nitubarabyamu egaari. So uh, nanye of course now Brother Sparks naba nyine Savage akamera okusaka n'ogundi omurundi every other single Friday that's how we're going to be doing it.